Sou, där ass ëmmer nach derbäi oder der sidd erëm derbäi, je nodeem wéi. Et geet direkt weider do, wou mer d'lescht Kéier opgehal hunn. Ech hunn e kuerze Cut gemaach, dass d'Zeenen also net ze grouss ginn, d'Videoen, an dofir hunn ech bei enger Stonn e kuerze Cut gemaach. Ech spillen awer direkt virun. Also wann s de lo grad erageploppt bass, dann, wéi gesot, mir hunn ugefaangen d'lescht Kéier d'Spill ze spillen. Et ass an enger Early Access Phas. Ech Loosst net méi ze vill Zäit doranner afléissen, wat et ass. An der Episode 1 ass alles erkläert. Episode 2 geet direkt weider. Mir hunn ugefaangen e bëssen ze craften, e puer Achievements ze gewannen an jo, elo kucke mer mol wéi dat Ganzt sech weider entwéckelt. Dofir gi mer där driwwer an d'Zeen. Ech mengen den de Rask ass am gaang a sengem Schlofsak ze schlofen normalerweis. Ech mengen dee léisst sech nach gutt goen. Jo, do läit en nach, genau esou wéi mer en d'lescht Kéier geparkt hunn. Dann loosse mer dee mol opstoen. Rascott, get on the bus, get on... Ah nee, dat ass eppes aneres. So. Äh, so, do ass en. Wieso hunn ech ëmmer eng Meloun am Grapp, wann ech opstinn? Ech fannen dat ass iergendwéi, et huet eng, ja, et huet eppes vun enger Uspillung. Ech weess awer net genau wéi a wisou a wat. Ech weess net, wat ech dovun hale soll. Et ass e bëssen verwirrend, wann der mech frot. Mee egal, mir kucken dat emol gläich weider. Ech muss just ganz kurz hei eppes astellen nach. Damit déi wichtegst Saachen net vergiess ginn. Ne? Dir wësst jo gutt, wéi dat ass. So. Gi mer mol op d'Sich. Et ass en neien Dag, dat heescht theoretescherweis misst ech elo direkt kënnen 9 Auer, da wäert jo wakereg sinn, ne? Mäi klengen, äh, mäi klengen Händler. Oh, eng E Center direkt virun der Dier. Ech wollt eng Lizenz kafen als alleréischt. Ech hunn erëm Suen. How goes the making? Nee, hunn ech net, mee ech hunn Geld fir eng Lizenz. Here you go. Logging fir Aaxt oder Fishing oder oder déi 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 ähm, Chooks. Wat ass iwwerhaapt do? Eent, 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 3. Ass dat Schwieregkeetsgrad vläit? Da gif ech soen, mir maachen, fir dass mer et net direkt zerstéieren, fänke mer kleng un. Schwieregkeetsgrad absoluten Kack. An dann gi mer elo mol weider kucken hei, wou den Frodi ass. Ech muss oppassen, hei misst en Haifësch sinn, ne? Oder, ah nee, deen ass do. Ah, ech hunn eng Fishing License. Da gees du an d'Pan. Wat ass dat do iwwerhaapt? Ech wëll och oprafen. Meat! Meat! Du bass jo mega, dat heescht wann eppes hei eraspréngt, am Fong do muss ech einfach dra loossen, dat ass jo mega. Wann iergend en Déier duerch d'Waasser leeft, dann mécht dee mir dorauser, mécht dee mir. Cool, dat ass gutt ze wëssen. Sou, mir ginn zréck op den Hafen. Sorry fir de bësse ruppegen Handling, ech ginn net ganz eens, awer mat der Maus, wanns de mat der Maus erop gees, zooms de ran, mat der Maus erof zooms de raus. An ëmmer erëm wann ech wëll de Menschen e bëssen vir hanne positionéieren. Can I help? I wanted to chat. Oh, what did you want to chat about? Need anything? Hankering for something to eat? Something to eat? I can do that. Thank you. Ech hunn eppes to eat. This is for you. Oh, you found something to eat. Ja, hunn ech. An dës Kéier kriss de vu mir, wat kriss de dann? Kaktusfigen, eng Banann. Äh, dann kriss de eng Banann. Okay. Äh, dat ass gutt. Also, ech hunn elo wat u Lizenzen hunn ech elo wat? Ech hunn, mengen ech, Pickaxe. 1200. Okay, an ech wëll... Äh, Mario, komm zréck. So. An da gi mer nochmal direkt testen mat der Basic Pickaxe heiner an dann... Okay, dat heescht... Ja. Gumnuts. Wat ass Gumnuts? Irgend eng Noss, déi s de iesse kanns. Was ass dat? Wat machst du da? E Beehive. Hi. Wat man ech mat engem Beehive? Wéi dat Steen geheien. Schnell, wo ass mäin Déngen? Komm mal hinner. Ech weess, ech kann dech kréien. Ech 100 Prozent. Queen Bee, hei war nach eng, déi ass heiner geflunn iergendwou. Queen Bee. Domat kann ech ganz sécher meng eegen Hunnegproduktioun maachen, sinn ech bal sécher. Achievements, Entomologist, you make sure document all the things on the, ja okay cool, ja schéi Geschicht. Soss näischt dat blénkt? Nee? Oh, dat ass scho mol net schlecht, ha? Mir hunn och nach en Pickaxe. Wou hu mer dann hei? Kann ech déi do och? Kréien ech da eppes dofir? Pockets full. Oh no, my pocket's full. What can I do? Da misst mer elo mol ufänken. Oh, kann ech déi. Pockets full, okay. Verkeefs du näischt oder kann ech näischt craften wéi en eng Chest oder sou eppes? Eng Aufbewahrungsbox hunn ech näischt esou. Crafting Table, Cooking Table, Prepare Meals. Problem ass, ech hunn guer näischt dofir. Och net. Kann ech Woodplanks man? Kann ech Woodplanks man? Ech hu awer Green Mill, nee och net. Crafted Stack 1, wéi? Wooden Torch, Mangrove Stick. Okay, ech gi schon, ech ka guer näischt man. Dat do si just Filteren, ass näischt aneres. Hei ass näischt, do ass näischt. Äh, still a bit to go. Ech hu guer keng Sue méi, weess de, hat mer 10 Mil gi fir. Äh, wat maan ech da lo? Oh, scho brennen. Uh, what can I do? What can I do? I can do this here, so. Uh, iwwerlee. Ech kann ech Saachen einfach ofleeën. So. D'Zänn hunn ech gefriess. So, Cook Meat an... Ah, mir ginn deen elo do an de Cook Meat. Dat ass bestëmmt eng Quest, déi mer da geléist hunn. Ech muss just kucke mat der Zäit, net dass en dann erëm seet, Et ass ze spéit, ech hu keen Honger méi, iess däi Knascht alleng. So. Tin Ore, okay. De Problem ass, ech hunn am Ament keng Crafting Table, näischt. Ech ka lo just iergendwéi d'Saachen huelen an kann ech déi hei droppen? Nee, och net. Ech goen eng Kéier zréck bei de Fernando. Hm. Talk to John. I want to chat. Kriss emol e Büftek. What did you chat about? Need anything? No, I don't. Da wëll näischt méi z'iessen. Jo, dann verkafen ech meng Saachen. Sehr gutt. An zwar. Nice Bug Bro. Äh, wat kann ech der da ginn? Wat kann ech dann äh, Shells. Shells, Shells, Shells. Was ist do? Shells. Nach méi Shells. Déi lass sinn ass scho ganz vill fort. So, sell. Siwwenzeghonnert Bullen, voilà. Achievement, ech hunn Sue gemaach. Selfish Lover. Äh, Shellfish, Selfish, Selfish Lover. Ech sinn e selbstlosen, nee, e selbst, selbst, en egoistesch, ne, selfish, ne? Ech mengen, dass selfish ass, mengen ech, egoistesch, ne? Oh, oh, souguer zwee Achievements. An et gëtt eng nei Lizenz. Also Lizenze si wierklech easy ze kréien, dat ass emol ganz flott. Du muss dech net dout grinden. Ass dat, Dir fannt dat wat ech hei grad maachen grindy, dann da muss der iech do grinden. Ech fannen dat hei extrem einfach ze achieven. Wéi gesot, mir stinn an der zweeter Spillstonn an ech fannen et geet wierklech gutt. New license please. An zwar hätt ech gär d'Lizenz zum Töten. Nee, ech hätt gär, obwuel dach einersäits schonn, Fisch, Fisch ass Purchase and Shovels, wat man ech mat Shovels? Ah, domat kanns wahrscheinlech de Buedem gläich maachen. Dat wär cool fir spéider. Lo maache mer mol Fischers Fritz. Huet nämlech de Virdeel, wa mer kënne fëschen, kënne mer sécher och Fësch verkafen. Wat um, ah, wat, kann ech do lo den Klimpi oprafen, deen ech einfach do nach gekillt hat? Ass deen ëmmer nach do? So. Wat kann ech man? Kann ech d'Queen Bee net verkafen? Kréint ech dofir näischt. Äh, sell goods. What you got? Ech hunn Queen Bee. Wou ass déi? Do. Nee, do. Déi kriss du mol, Queen Bee. Ech, nee, ech han Queen Bees. Ech hunn ëmmer d'Gefill, ah, ech verkafen der Känguru-Schäiss. Dat ass, ähm, also. Besser kriss net. 58 mol Yellow Metal Flower, déi leien iwwerall. Voilà, an dann kriss nach, soll ech dem d'Spann och ginn? A Banannen fanne mer och erëm, dat ass och egal. Ech nach z'iessen hunn ech nach. Du kriss 17 Melounen vu mer an du kriss 20 Kaktusfigen an du kriss en Termitenascht. 13.000! Wéi? Mee wat ass, wéi, wéi 13.000? Wéi soll ech da lo. Dat ass jo da lass, dann kafen ech dat do. Ja, pff. Ech hu grad 13.000 kritt. Lo ass d'Fro, sinn dat da vläit déi Äerze déi esou wäertvoll sinn, dass de do esou vill kriss dofir? Ja, den John huet richteg Suen an der Täsch, muss ech soen. Oh, kann der annerhallef Millioun ginn, wann dat ok ass fir dech. Ja, ok, jo, ciao, merci. Cool Tagesgeschäft, weess de. An d'Queen Bee, wou ech elo gemengt hunn, déi wär ultra wäertvoll, ne, well domat kanns de jo wahrscheinlech en e Beiestack, en neie Beiestack opman oder esou, ne? Nö. Wou ass dann hei elo, waart, ech maache mol nach e bësse Lox. Ech hunn d'Gefill, dass de Holz nach masseg wäers brauchen. Anerersäits, ech kann och elo Beem fällen, ne, vun dohier. Nach Termiten, Termiten, nee, war do net? Dach, do. Bam! Ja, mee einfach geet net, ne? Heescht de Säckel drop an da kanns de kanns de et farmen. Mee ass dat net nach elo méi schnell, méi no e bëssen Äerzen, nee? Nee, wierklech net? Wat ass do dran? Ah, maja, gesäis de, déi Fässer sinn da wahrscheinlech dat, wat s de brauchs fir. Pardon, sinn mega erage, mega eragezoomt. Ne, do ass näischt dran, do. Ech géif soen, mir huelen déi do elo alleguer mat an da gi mer bäi d'Boomchen. Obwohl frësst vill Energie dat do gesinn ech grad. Mein Bildschirm gëtt ëmmer méi hell, ech mengen ech si mega midd. Ech iesse mol eng Schmier. Too full. Dich, du kanns net einfach sou onbegrenzt eraklappen an du verléiers awer vill Energie beim Minen. Dat ass natierlech eppes, wat mir elo, also affaire de goût, mär gefält dat net esou gutt, wann s de sou e bëssen ageschränkt gëss vun der Energie, ne? Ech hunn och guer net opgepasst déi ganzen Zäit elo. Verléieren ech Energie, wann ech schlafen? Also wann ech, ne? Mech einfach duerch d'Géigend beweegen. Ass dat eppes wat Energie kascht oder net? Nee, raf déi op, déi brauchs nach. Ech ginn einfach mol zeréck. Gi mer de Bo mol den ähm, den Tischmühle do. An dann äh, kann man wahrscheinlich ufänken Holz ze sehen, kann man wahrscheinlich Planks machen. Wat ass dat do? Ass dat äh, den orange Krees? Ich dat kann erëm iessen. Okay, cool. Ja, mee da kanns de awer relativ onendlech spillen. Du muss einfach iessen. An du wäers bestëmmt herno, wann s de bis kache kanns, bestëmmt Rezepter kréien, wou s de méi Energie kriss. Mee kuck meng Pickaxe, dat ass zum Beispill was mer och net esou gutt gefält, déi ass schonn am gaangen de Geescht opzeginn. Dat heescht du wäers da wahrscheinlech deemnächst iergendwann eng Kéier am Spill dann och gesinn, wéi s de kanns deng Waffe flécken. Hoffen ech. Moien, ech hätt gär eng Lizenz. If you could convince John to move here permanently, hmm, well, let's worry about getting the materials for permanent building first. Table saw is a great first step. You can have a break. Come back and talk to me when you're ready. Ech géif dech nach gesi beim John, well ech hunn... Ah, kann schon eng Lizenz. Ech hunn nach hei Achievements hei gemaat. Hei, Green Grocer, bam. 185 kréien ech näischt, mee et sinn nach Saachen do. All or nothing, 100. Dat gëtt erëm eng Lizenz. A vläit 500. Dat ass mengen ech bis meng déck Lizenz, ne? Soss näischt? Oh, soss näischt. Scho gutt. Geet se einfach an d'Waasser? Hei, bass du verréckt? Komm mal hinner. Äh, ech wëll fir dech eng Lizenz. Okay. Hunting oder Shovel? Kommen uns einfach da rein um. Shovel, ja, schéi Geschicht. An dann eng Kéier. Yeah, I'm ready. I tell you what, I think camping is fun. We got a building more permanent structures. I noticed there's a lot of tin ore on this island. We've seen popping it out of rocks all over the place. Hunn ech an menger Täsch. Into stuff, great for building. You need to bring me some items. We need one campfire or tree stone. Tenor. Mä Campfire kannst du direkt bréngen. Das hei, pick up. An dann kriss deng Saachen schon alles. Hei, komm. Ech hunn nach alles, ne, oder net? 3 Stone, Tin Ore. Ah nee, ech mengen ech hu kee Stone, oder? Ech mengen ech hunn kee Stone, oder? Termite Nest, Tin. Ech hu 16 Tin Ore, Campfire, awer ech hu kee Stone. Gumnut geet mol erop, Nautilus Shell geet erop, dat sinn alles keng Crafting Items. Ech gi mol soen, kann ech déi Scheiben all déi einfach esou opstellen? Wat kann ech dann domadder man? Nee, nee, ma sou. Sou. Ech kann déi jo guer net benotzen. Muss déi erëm bei hatt an d'Zelt oder wéi? Nee. Bei mech an d'Zelt. Mee wieso muss déi am Zelt stoen? Kann net sinn. Pick up. Wat man ech domadder? Komm, mir gi mol zréck bei de Fernand. An da gi mer do mol Campfire. Ah, 0 vun 3 Stone. Okay, dann Stone ass wahrscheinlech hei. So, bring the girl to Fletch. Komm. Try crafting the crude furnace at the crafting table in the base tent. Pop it on the ground somewhere. Okay, machen wir direkt. Geht virun hei, Kanner, geht richtig virun. Äh, den do soll ech maachen. Go. So. Okay, nee, los mal vor. Komm, wir gucken gar nicht weiter. Poppy somewhere. Okay, ich poppen net do hin. An dech poppen ech dohinner. Sou. Kann ech dech net eng Kéier pick-uppen an. Bëssen aneschters dréinen vläit. Also vläit esou an dann esou fannt ech méi cool. Kann schon esou bzzz, ne, an da mech selwer grillen. Ah, okay, dat ass anerersäits ass och net dofir geduet. Et ass däischter, ech fäerte okay, ja, schéngt effektiv keen Haifësch ze sinn, also ech mengen den NPC gëtt einfach sou gegrillt. Hien ass fort. Shovel. Shop closed. Boah, da gehst du geh mal schlofen. Ne? Einer ist da. Talk to John. Okay, dann, äh, dann net. Need anything. Ah, ech hunn och kee Bulletin méi, gesinn ech grad. Ech hunn déi zwee gefriess. Tante Uschi. Hold the tin in your hands and pop it in. Ah, ma da waart, dann ass wahrscheinlech mam Holz dat selwecht. Holz dohinner, Tin Ore dohinner, ewech dermat, an dann si mer eng Kéier hei, Tin Ore. Sou, dann hu mer Holz. Ech fir een deen ni gutt am Fitness war fannen ech sinn ech grad am gaang mega gutt ze planken gell. Ech hunn dat esou gesot ech si scho bësse stolz. Kommt hei fësch dohannen. Hei mat dem Kaméidi! Ech hunn enk op d'Auer gekuckt. Ech ruffen d'Peter. Komm mir emol op, komm mer emol einfach hei, komm mir gi mol d'Holz sichen. 14 Gumwood Planks. Déi hunn ech gebraucht fir iergendeppes hierzestellen. Dat ass scho mol richteg cool. So gutt, 100, 135, mega gäil. An ech denken, wann de Furnace fäerdeg ass, mer do dat nächst. Chat with two residents. Hunn ech nach gemaach? Ah nee, ech hunn net mat dem gechat. Äh, Timber, sou, wou ass d'Boom? Ass d'Boom am Bett? Komm mal hinner, laf net fort! Table Saw, ja, hu mer schon. Let's do it! We should show him friendly people are how don't ask John anything he needs one. Crafting recipe nails okay uh, wooden crate store things wooden crate ass de shit kann ech den direkt bauen dat ass d'Fro A wooden crate palmwood planks an nails an nails kann ech maache mat timber So, an da kann ech lo, ech brauch nach Palmwood. Fand ech och nach, dat ass wäisst Holz, méi ass et net. A wäisst Holz ass dat da fir meng Nues. Meng Aangel ass geil. Meng Aangel ass richteg geil. Dat ass bestëmmt Palmwood. Dat ass, dat ass wäiss an dat ass Holz, also Palmwood, ganz kloer. Ne, leider net. Äh, dann äh, ginn ech mol bei den bei de Francesco an hau meng op d'Noss. Let's chat. Ok, schnell zréck bei d'Bom, et ass bal Nuecht an ech gesi grad, ech hunn nach net mat hir geschwat. Also gechat, ne? Ass si hei? Nee. Where is she? Where is the old poops? Omi! Omi! Omi, we need to chat! Schnell! Wonnerbar, gär Bett. Ech brauch nach Palmwood an hei ass nach Stone. An hei ass. Feather, mee wou, wéi gesäit da Palmwood aus? U wat erkennen, ah, Pal, Tom, Palmenholz, Palmenholz, Palmwood. Hei si keng Palmen, dat ass auf dem Beem. Oh nö, wéi léif. Deet mer leed, elo scho leed, dass mer déi schonn enke wahrscheinlech mussen enke grille goen oder sou, ne, oder fänken oder iergendwéi, ne. Ass dat keen, ne. Oh, wat war hei? Oh, en Déngen, en, E Firefly! Mee kee Palmhut, he? Dat gesäit. Gesäit esou aus. Oh, schon nochmal Palmhut, 100 Prozent. Kuck, gesäit ganz anescht aus vun der Textur. Ech hu mech fir perfektes Dinner. D'Textur an d'Konsistenz sinn ganz. Oh Pockets Food, elo gëfteg awer hei. Friess 3 Melounen, lass. Sou. Bëssen Asaz hei, he, faulen Hond. Sou, nach een an da gi mer, ha? Hu mer e bësse Palmwood, kënne mer nach déi Crate man. Keen einfach weider breet. Ciao. Zoom dach och einfach aus. Firwat bass du da sou eng domm Laus? Sou, an da gi mer An nach e bëssen Holz, eng Dauf. An de Kapp. Ech wëll soen, Cozy Gaming, cozy cozy. Ah, mee cozy ass net peaceful, vun dohier, et ass gemittlech, mee Camouflamen hei, ja. Wann awer léif, dass d'Déieren all geschlofen huet, ne, dass dat esou och animéiert ass, ne, dass net einfach d'Déiere verschwannen oder et ass keen do méi. Ah sou, ech hat de falsche Wee gemat. Ah, ech komm vun der anerer Säit. Bon, hatt wäert wahrscheinlech pennen, ne? Ah, ech kann awer d'Crafting Table benotzen, och wann hatt pennt. Sou, Crafting. An da sou Schnéi kann ech maachen, Crate kann ech maachen. Ah, ech muss fir d'éischt, mäi Feeler, pardon. Schon gutt wéi den Toun och erëm ännert ne vun der Melodie ne, ass ëmmer e bësse méi. Convince John to stay. Schnell Spansaaxt, dat ass kee Problem. Äh, Crates. Pockets full. Da komm mer iessen einfach irgendeppes. Komm mer iessen. Ähm Nee, ech war ja. Ah, muss ich baussen iessen. Also wéi gesot, de Grond firwat ech eng Crate brauch, ne, ass vläit net ganz kloer, mee an déi kann ech wahrscheinlech dann hei, oder ne, am Fong ass am sënnvollsten, ech maachen einfach hei direkt, ne? Sou, an dann open, an dann alles wat mer net direkt brauchen hei, dat ganz ge. Wéi kann ech dat dann? Ah, déi kann, ah, ech ka just, äh, okay, cool, Gonert, also, zack, nee. Quick Move, Shift. Cool. Cool. An hei ass och nach, hei ass och nach. Dat fand ech mega cool, dass du vun hei kanns einfach d'Saachen driwwer huelen. Dat ass schon. An déi kann ech och. Ah, okay, ech ka just. kann net alles eriwwer huelen. Also Déiere komescherweis net. Obwuel brauch ech och alles am Fong net. Déiere bräicht ech och net, mee kréien ech iergendwéi net net aneschters gehandelt. Ass egal. Mir ginn einfach elo wouhennen. Well ech mengen et war schonn eng laang Schicht. An dann jo kommt dann en Dag mat ze spréngen. Ne? Mining ass gutt gelevelt, Foraging ass Dings earned 14 Mi ah, dat war dat wat mer verkaf hu wahrscheinlech ne? Wou mer da wahrscheinlech am meeschte verdingt. Hm. Hm. Kann ech dann eng, eng Lizenz, eng Lizenz ähm, do kann ech mol nach. Ich weiß nicht, geht fir eng, ich mengen, do si just nach déi deier Saachen do, ne, oder? License, wann ech gelift. 250 kann Hunting man, dann, ah nee, Handling kann och nach man. Dat sinn déi Chucks, déi schwéier sinn. Metalldetektor, es kommen och ëmmer nei Saachen derbäi, wann s de mengs, ne? Building License, Simple Bridges. Hm, ech mengen ech sinn, dat ass net gutt, ech sinn amgaang schonn vill ze wäit kucken. Metalldetektor war am Ufank net do. Handling ass Level 3, Chooks ass och net. Landscaping, Craft new pathing options ass mengen ech e Luxe dee mer net brauchen. Building License 250 wär awer, mir sollen iwwer en Haus bauen fir ze bleiwen, ne? Mee ech mengen fir ech dat do maachen, wär et gutt wann ech alles kéint maachen, also och Waffen an fänken a sou Saachen, mä et wär méi wichteg. Dofir maan ech d'éischt emol Hunting. Wooden Beds. Basic Spear. Basic Hammer. Dat heescht, ech muss déi Saachen alleguerte selwer craften. Spinifex Resin, okay cool, kann ech knécken. Dat kéint ech relativ schnell hikréien. Dat kann ech och elo hikréien mëttlerweil. Gummut an Tinn ass zimlech alles, dat heescht da kann ech vill man. Cool. Wat e Knascht wieder. I want to sell goods. Majo ech hunn guer näischt well ech hunn alles. Mee ech ginn der mol Päiperleken. Ne meng Queen Bees kriss de net, de Firefly och net, dat ass kanns de knécken. 4 Mil dofir, ok krass. Problem ass deen, een net all Dag nei Aaxten a Spären. Ech weess och firwat, ne? Kuck mir Pickaxe an déi hat net esou éiweg laang leider. Dat heescht. Ech muss dat e bëssen am A behalen. Ech hat eigentlech hat ech gehofft, dass ech déi kéint flécken. Kënnt och vläicht spéider am Spill, dass de dann iergendwann deen enge kriss. Na, mee am Moment hunn ech déi Optioun mol net. Oh, du kanns och schwammen. Oh nee, bass du dat fir Léiwen? Jo, ruff, ruff, mee pass op, wann s de Haifësch kann ech hei net esou. Äh, hunn ech keng keng Schëpp kaf nach, nee? Hat ech nach keng Excavation Dinger? Okay. Et sieht jo alleguer guttaarteg, ech fäert nëmmer, dass ech hei iergendwann enke sou stinn. Da sinn der 10 Stéck, dann sinn ech op enker platt. Ja, déi Spring an déi Saach, ech weess net, ob ech déi soll verkafen, ob ech déi soll halen. Ech menge Sue si gutt, mee fir de Crafting, fir d'Crafting-Komponente brauch ech och verschidde Saachen, mengen ech. Hm. Ruff. Hei ass emol nach esou eng. Ech menge mir maache gläich Demi-tour. Einfach esou azimut derduerch. Vläicht fanne mer nach Äerzer, wann ech net méi zerécklafe wéi ech komm sinn. Einfach esou derduerch lafen. An da gi mer mol direkt eng nei Pickaxe kafen, well ech mengen déi do ass net méi esou laang ënnert eis. An da misst ech och elo mol iergendwann enke ufänken e bëssen ze fëschen an ze kucke wat da geschitt wann ech hei fëschen. Do ass och kriss iwwerall eppes eraus. Oder muss de muss de vläit dohinner goen, wou s de Fësch vu bausse gesäis. Ech sinn net sécher, wéi dat elo genau hei gehandhaabt ass. Ah, ma ech hunn den Haifësch, kann ech mol direkt testen. Kucke. Na komm. Put, put, put. Do hannen. Hei blénkt et esou rosa. Wat heescht dat? Hm, ech denken dat si wahrscheinlech Fësch Sprenzen oder eppes wat hie wahrscheinlech gekillt huet, ne? Kënne mer einfach erausfannen, ass nämlech dat selwecht mengen ech, ne? Dat hätt ech och esou eppes gesi rosa blénken, ne? Hei si keng Fësch, hei gesinn ech néierens Fësch. Hei gesinn ech Fësch. Do ass schonn een. Okay. Cool gemaach zwar. Oder ech spillen einfach mega schlecht, kann natierlech och sinn, ne? Ah, ech muss vläit waarden, wann en ufänkt esou e bëssen ze zappelen. Mein enker vläit enker hei esou. Kucken enker wat hei geschitt. Am Moment geschitt mol näischt. Zéie mer e bëssen eriwwer. Do kënnt een. Vläicht liicht dat do, datt ech muss waarden. Ech misst dann einfach eng Kéier den Dénge liesen, ne? Ech hunn et direkt mega, mega geplatscht. Ja, wat genau muss ech elo maachen? Déi Zupfel elo, muss ech elo drun zéien oder muss ech waarden? Hm. Ech sinn net sécher, ob ech dat Konzept verstanen hunn. An ech hu ganz vergiess, wat ech eigentlech maache wollt. Ah, de Roger. Nee, ech wollt... Äh Ich weiß wirklich nicht mehr. Äh, License sicher net. Ah, obwohl doch, da war eng Sekunde. License Flights. Ah, die hun schon. Ah, verdammt, die hun schon gekriegt. Okay. Äh, okay, wir gehen mal hei. Äh, sell goods. Maja, ech géif gär kucken, wat ech fir den Känguru ka kréien a fir den Gear, den Tin Sheet an dat doten alles. Dat ass nämlech alles Kratz an du wëlls, du keefs dat bestëmmt. 10 Mille. Dat ass e Witz. Du bass e Witz. Deng ganz Famill ass e Witz. Mä ech brauch eng Pickaxe, dat heescht. Ja, an äh, kann ech d'Schëpp huelen? Tisch, ech hat nach keng Schëpp geholl, oder wéi? Was hunn ech da nach? Äh, mäi Netz ass... Da hunn ech an enges an enker d'Axt. Ja, gëmm mer déi. Äh, d'Aangel ass nach laang gutt an d'Fishing-Dingen hunn ech dann einfach och. Dann hunn ech ëmmer nach 10 Mille. Mee ech hunn awer dann, äh, wann ech matzen am Crafte sinn, einfach net den Nodeel, dass ech soen, ech muss ophören mat Craften, ech muss an... Ah, da waart, äh, chatten. Äh, I wanted to chat. What did you want to chat about? Dat ass ganz witzeg. Got a job for me. Catch a loggy day. Wat ass a loggy day in the deserts? Kriss wahrscheinlech net vum Moment, ass egal. Äh, wat wollt ech nach maachen? Ech hunn en Achievement freikritt, dat heescht, mir kënne wahrscheinlech déi nächst Lizenz kafen. Mal kucken. Wonnerbar. Moien, check eng Lizenz, wann ech Äh, fir eng Lizenz verschrift. An zwar hu mer nach Trapping, mir hunn nach déi äh, Race Chooks, Toolbelts, Expand der Toolbelt, da kriss de ee Slot méi. Dat ass natierlech Wahnsinn. Dat hunn ech sécher net. Building an äh, ma ech gi soen, ech huele mol den Chooks. Trap Animals, ass dat dat vläicht wat hie vu mer wollt? Egal, mir ginn a Rei no, mir ginn a Rei no. Chooks war fir d'éischt do. Bird Coop. An dat war et och schonn. Ech kann lo e Bird Coop bauen. Da baue mir e Bird Coop. An dofir brauch ech Nails, Gammook, Tin Sheet, alles wat ech grad verkaf hunn. Oder hunn ech nach Saachen an mengem Inventaire? Ech mengen net. Ech mengen net. Äh, Tin Sheet ass hei, Ink Spring ass hei. Ech mol alles einfach mat, wat ech menge wat vläicht kéint gebraucht ginn. So, an dann an enke zréck. Also, wat brauchst du fir den Birds Dingens? Digi tut nech dach. Ah, zwee. Spinifex, a bunchy sticky grass. A Copper Bar. Hunn ech Copper Ore? Ech, nee, mein hat ech grad verkaaft, ne? Kann ech den Shiny Stone do vläit äh Ah Copper Ore, ma jo, ass jo. Komm, mir maachen déi elo nach op d'Säit, bis de Rescht futti ass. An da kënne mer hei nach soen, dat ass hei nach Tin Ore. So, Copper Ore. So. Da komme mer eigentlich schon weiter. D'Fro ass, äh, schon eng Shovel. Mega cool. An hunn ech grad en äh, de Block of Sand. Kann ech deen hei? Yeah, mega. Dat heescht, mir kënnen elo soen hei. Weess wat dat heescht, mäi Kolleg hei? Dat heescht fir dech näischt esou Guddes eigentlech. Ah, verdammt, falscht Lach, egal. Ja, dat ass natierlech interessant. Mee meng Energie ass bal am Keller schonn erëm. Kleng Note, an dat do kann ech domadder net maachen, da mécht en bupp. Dat war dee falschen, egal. Meng Energie ass ënner Null. D'Gefill leeft, gell? Ech kann net méi, ech si sou schwaach. Wo ass mäin, ah merde, ech hu mäin Feier geholl fir, ah verdammt, ech hunn kee Feier méi. No, gehst du mir gi schlofen, bis moar. Mär sinn op voll do, mär sinn op fit. An ech géif soen, ech profitéieren op där heiter Plaz, fir dass net op eng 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 Episode vun enger Stonn gëtt, obwuel mer awer erëm bei 50 Minutte bal sinn. Dofir géif ech soen, ech halen op dëser Plaz hei op. Da maache mer hei e klenge Cut an dann géif ech soen, maache mer nächst Kéier weider. Dann gi mer e bësselche méi déif an d'Matière eran, wat deen Jux do soll sinn. Mer mussen ëmmer nach den John iwwerzeegen dovunner, dass mer déi schéinst sinn. Bon, dat ass net schwéier, well ech mengen, ech giff dat kréie mer nimools hin. Awer mir probéieren et trotzdem. Bis hin soen ech iech Merci fir d'Nokucken. Ech hoff, et huet iech Spaass gemat. Vläit huet den een oder den aneren och vläit iergendwéi dozou beweegt, och eng Kéier an d'Spill eranzekucken. Vläit gesi mer eis jo eng Kéier an engem Multiplayer Coop. Wéi gesot, du kanns jo gär an d'Kommentare schreiwen oder Rascatz einfach kontaktéieren iwwer, wat ass et, Discord oder Twitter oder wéi och ëmmer, X. An da kucke mer, vläit maache mer enke Coop zesummen, vläit enke klenge Stream, wat sech ebe sou ergëtt. Bis dohinner, Merci fir d'Nokucken. Bis déi nächst Kéier, wann et erëm eng Kéier heescht Let's Play Together oder Let's Play Dinkham. Bis dann dann, maat gutt. Ciao, ciao.